ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯅꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯔꯣ ꯃꯤꯅꯤꯠ 9 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯁꯠꯊꯧꯗꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯕꯅ ꯁꯠꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯁꯠꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤ 4-5ꯗꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯟꯗꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯁꯔ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯗꯨ ꯐꯤꯡꯒꯅꯨ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5-10 ꯆꯣꯟꯊꯔꯁꯨ ꯀꯩꯝ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯊꯧ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯩ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯄꯨꯅꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯞꯊꯧ ꯐꯤꯡꯒꯅꯨ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯁꯔꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5-10 ꯆꯣꯟꯊꯔꯁꯨ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯇꯞꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯄꯨꯅꯟꯗꯅ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯅꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯅꯔꯝꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯒꯅꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯕꯅ ꯐꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯇꯩꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯦꯛꯁ ꯊꯥꯈꯤ ꯄꯨꯅꯟꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯋꯦ ꯇꯦꯛꯁꯇꯨ ꯐꯪꯕꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯁꯟꯖꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 40-50 ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯧ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯅꯨ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯐꯝꯃꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝ ꯆꯤꯌꯔꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯁꯨꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯗꯨꯅ ꯁꯨꯖꯔꯦ ꯃꯦꯝ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯃꯦꯝ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯦꯛꯁꯟꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯦꯗꯨ ꯃꯦꯝ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯖꯤꯄꯦꯗ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯤ ꯁꯨꯇꯤꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯦꯡꯛꯁ ꯃꯦꯝ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯆꯥ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯠꯁꯤꯒꯦ ꯕꯦꯡ 3ꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯄꯦ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯐꯥꯏꯜꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯑꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯈꯠꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯕꯒꯩ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯑꯅꯟꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯖꯧꯒꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯈꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯔꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯖꯤꯝ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯕꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯖꯤꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯖꯤꯝ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯥꯎ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯪꯁꯅꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯒꯦ
Masi hairaga phone du lauthokuna call tawi. Laisina. Bam, kaidore. Abes nana. Inama, hello, thabaka tawruno. Tamosa hanabase sanglayu lao. Hidak pizawo, aidi yang waliye. Benki pipi ba hodangai riye, yaroye. Moirangda amuk satoine. Nang khara yengo, kayam ngamdrage. Lembina. Thabak satkrido, pakhatnaba tawida. Bem nangse, piro kadai. Laisina. Chiso, kayam kana ngamdrino. Lembina. Yaranida, nang tawdodo, phajana tawtho. Amuk soini, aikoi yengage. Thamo. Hoi Chiso. Lembi, Tomthindo onsinduna hairei. Loisilaga sajanaba tawko. Tomthinna. Yenge nate, chak charaga sanainina. Harani yamna. Hoi. Lembi hoi su thokre. Tomthin matanta solahui. Iru luthoga ngahak ta tumkhige. Somdasu laisi bengi pesingdu sasat pithokpa loiraduna thorae phone du lauthokduna thoisna da call tawsilli thoisna su sat paikhalai laisina loisinba loirabo ai laktore thoisna na ibema amu halaga ke khiye tawri omlak sudoini nasaknadi haigatana thirabanina kedradi kaino thongkanda ngairamo kuibe yaroi ai tamocha masa ngamdena thabak lakte aina koi che leire pe pibei matamnina koka chaire moirangda muk chatoine hoida loire nangda lao noigi simangaire hojikane date 1 da soidana pirise ngaranga loi thoya dro loisile sataba yadaba singdune chatlise thameko ayosile leiramo anandana thaina yam phuningi bane moyani se hukak tuga laisina nangina karam kanda taraba anandana Marski date 10 dana itay mamasa. Aduga ingonda haidri kaigi kuidrene yum kai semjinbadi kamai tawre. Sarna kem haidro itay mamasa da. Sarga tamoga na loi tawirine. Haidiye aidi watli boy ningba noina su kem haidaba. Unandana ai khoi itay mase loi ki bajane ada lep leire. Laisina kaigino noina ai ki haisibo. Ai sibu kai dawge ba noida. Unandaga anandaga punna khumai khongde ngahaki matung saya hoina leiriba room number ru thiduna changai sana thoina hai adha ngak to ondrabu tawrisina ekhoi khaktang hairi ontrise leirami singdu khonjel dugi mai kai de yenglai laisina khuning na thinjilai aduga nasol pikna solai nami to hana yengu yadro mi leiri singse thoibana Aikoi mem hoi lakpire. Laisi sukto aga hairei. Karandi mama anidi nasu yengaga dum leirabo. Ima nungairibo. Tababina nungsikre isudani. Laisina nupa nupi. Sayana naza nupido. Aina ima oini haido oidorabane. Laisi noklaga khumai. Oyo nupina hanbase paisa pai haibane. Aduna dum phare da thoiba ya dom ta pamjage kadai no thoibana se aidi nang lakani se sungtha thajadi nangbu thabak chinro sana thoina punde dani aina purai se laisi phone du lauthok tuna text iduna thaki sayana chalo haluge laisina yarani thalak padangai ri pona thage khoi Tababina ima laurukige noi leiramuko laisina ima yare ai thabak kitang sin tawbane hayeng hangchit aine tamojaga lake ngasidi masangam dena lakte adunane Tababina thoage hairo nangbo laisina hoi ima thoisna nangdile hogido eramni thoisna na lage nang moirang chani do ayaubige mathan jatpado nungaigadro Sayana kaino kanam yaudro noi tamojana nathana thadokprane laisina yaure thoge ko ima da thoiba thoge ko naja se pamo khajai de gidak sidi ngaure he Sayana da kaina sini he thoisna na
Kaino ubu udriye Dathoi kaino amta yenghoge Laisi tanja do loduna sayagi manak changsinduna ayi bajek ama satpisili saya ngakna yengduna hairei kaino nang tawri Laisi tapna jirol tawrei Thuisna le langano ai thoe phone da sanase tamojana pirakpane mayam tananaba amuk kanna hairei Thuisna those ima thogige Dathoi ba saya thoe ko tababina hoi hoi Makhoi ani thoklae maduda anandana hairei Kaidana satose amuk thindoira Thoisna phaina yengai Laisina moirang chatpa yauninge ye Anandana koiba chatpa simawai aikhoina chatningdabana loire Thoisna na ai lehorage laisi nang angang singse yam hainade Laisina taningdaba wado ngangano Anandana angang kaina pathoknardi aina pokyani Thoisna na ai sikanano khangdo male ta jaudo take Laisi isumdo khajik suktuna kaina Thoisna nang kainom tawre thainagi aigi nungsibi itada oidre yam khenai kaino nang handak tawre imeyam sibo Thoisna na ai ke tawrage kem tawde kaino Laisi na oh tawdaba Ananda machinda tapna soli khongba lupanda leirambadai nupa ama thengnabadai khetlaga pukhri da onbasida napan ga tawsai angak pani nupi noi gi wakhalse Nehaki matung farm yaure manung jangai Anandana mem somda lengsin bigadra itei masadi asom jatoi natro Laisi nakfe tawi Anandana nga faise hana fani haibro Laisina aina hagi bani ngasai Thoisna lao asomda yenguse Thoisna na saida sum laige noi chatlo Laisina hoi hoi Anandana sai ama sangi asina yengningdamna loire Laisina Anandana masak siga yam nungside haiba sarga itei mamasaga da kare moigi pari haiba sanhurara manbududei ketpa yawa khele aduga ina khunbaga sarise Sanjoina yareda tardi nasamdo yauzaroi Laisina soide aduma luhongamdai dakta jani ko Anandana nupi mana kaidau ngamhandoiba nga phari singduda onjanki aduga hairei kai ham phare pham senaduna leiriba nupa ahanduna khumai keji kunmu oidau male maitei nga singsiga Laisina khura yarani adu oidi mayamgi phabiko chanaba nupa aduna imo oibema nangi bu yardi yare ai khoigidi samandara chaningre Laisi nokfe tawi khumdi khumude Punandana Idaima asuk yambase kaidauge haino Laisina sayagi bibiki ge taune Punandana oh yamandro Laisina noisu ngasi yum chatoinina khara khara pukho tanja aduda Laisigi kola malai kuina leitha khumse chatnaba tause nga singse moiga tawraga hapchilo Sanjoy nangna paisa da pitho nga gisu moigi tha gisu Laisi khara chathokduna kol du paikhatuna Dathoiba kaidawre Sayana kaino nang tawrise ai kaidawrage Thoisna leiribo hoi laiye nang hore lore call tawro asi hairaga saya phone du kakre ngaihak tumina leiraba matung tomthilda call tawi adu pairakte anirak ahumlak tawi adu paikhalakte kaidawrei jano kolga paidene Idaima those Laisina hoi nate Sanjoy loirabo Anandaga punandaga moi anina loisinkhre noi gari ama Thoisna thilo adugane halakpada saya hoida nga se piramo Thoisna khanghanba yade ko lao lao Anandana aikhoi thok tawrage Laisina Thoisna nang gari amada tongo ko aikhoi ge lambi tongale
ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯅꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯜꯍꯟꯒꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯗꯤ ꯀꯩ ꯉꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯣ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣ ꯑꯅꯟꯗ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯇꯩꯅ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯇꯟꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯇꯜꯂꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯎꯅꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯗꯣꯏꯔꯥ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯔꯥ ꯕꯣꯏꯅꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯏꯍꯦ ꯆꯠꯂꯦ ꯄꯨꯅꯟꯗꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯩ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯪꯊꯧ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯍꯣꯝꯗꯨꯅ ꯎꯐꯨꯜꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯖꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯛꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯏ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯩꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤꯌꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯃꯦꯠ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯄꯨꯃꯝ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯩꯊꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕꯣ ꯑꯕꯦ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯥꯇꯤꯟꯗꯨ ꯇꯨꯞꯄꯣ ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯁꯥꯇꯤꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯌꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯇꯤꯟꯗꯨ ꯊꯝꯃꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯀꯃꯜ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥ ꯄꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇꯤꯕꯣ ꯄꯥꯗꯣ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯅꯤꯌꯦ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯥ ꯅꯪ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯎꯕꯤ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯌꯦꯠꯂꯅꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯆꯦꯆꯧ ꯋꯥꯗꯤꯌꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯑꯅꯨ ꯅꯥꯐꯤꯗꯣ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯀꯗꯣ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔ ꯇꯤꯟꯅꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯈꯨꯆꯣꯞꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯍꯧꯗꯕ ꯐꯩꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯀꯟꯒꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯣ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯈꯨꯆꯣꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯔꯝꯈꯣꯏ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯈꯠꯅꯕꯅꯤ